family bangai bagi peleknya hambai. Tembok yang faktor banyak sampai karena kami peleknya khap pembuka borong-borong di pramot ini warrior Bwkhukjwk by Choba ni bagai ini Bwkhukjwk. Ready. Ayo go. Andaran. Dari Choba ni Shibani, Tong Tong uthanai 28 tarik ni siming chinoro hanga state achuk mani ajagawo sudu achuk hanai siming se Choba cheng mani the opposite amsat ngai dini 1 tarik ung toha dini be hortam lai tong dai abo hairo tamnai wan sujai ya orok toboma borok mo tongo chini dofani Choba wo bubagrani logire na bagai phaimani borok wan suga de phai achuk khangino sanga khano hoda nogo gibul thangana nai ri kan biya obo hairo no mane cheng logi kabugriya hangai bonjora wor nai abon bagai ambu sujai sa no je chuksak jeng dol ni jingo kok salai bahage chini yang sar horen do bahage yang ko lailai man chini lukurong ni ganao bachai man jehetu ang niji kaisa cherai ni buma ani cherai ni porikha choli tong ang siwo orbo ko ma cherai ni porikha choli tong mani no khai tu ani cherai sikon khuba khaina musu nogo tong tu tei bakhayo ko buwagrani futurong no johon Facebook onu khai buwagrani pok johon te khana ka gai mokol mokri haino yoro do da abono saibo sabaya nugibo nugmaya abo hai inga o Choba wo amsu thangmaya khono tobo ang jate jara horo oro katok nai ro nugo chini asul no chini nukhu se chini nok ni ingu oro pura khali jaga je jaga wo nukhu ko dei dola ko nai jate bokre omo hayo bubagrang ni logi Choba angsa ga ya ko jate bubagrang no munya bubagrang na jate jeng handai masu abon logi jeng chai to lai khwalai to amsu jaga wo angkita phenu di basai mangkha hike okna watch ko de ani bakho bono de ang dokhani Choba wo ang bologi ri mangkha Busur blanket 100 ta tu buja ngai chini sar horen bo apel bo na jeng ora jotono mili week khwalai to ngai abono sanam mo jong jotono je chuksak sang bubagrang no hidi handlai na nai karon chini Choba paiti jeng chini Choba ni je main chini je target aro jeng soguiti jeng tabu norom hangai chugia nangkai jeng thuipan no lai sinai jeng chini langma phon no lai sinai tobu jeng Choba no joy khai jeng thanglai sinai karon chini future obo tabu khai kalang maya hangai chini
agini borok tini agini jara lai thangnai tini leaders rok jodi tengno tini ADC area khai kalang yang kai cheng tini bo ADC area ni Tongmang lakam abo haino tini bu bagra jati tini future no wan su be tini bo sarong bagai khai kalang ni bagai no tini obo haige tini choba bo maicheya kai dong maicheya wi thange aru tini bo bok khai dong ni bagai ni ani bagai to kono sung di basarok tabu potong sung buji maya ku ajinis no je tini future ni bagai tini bu bagra amsuka wan su dong mano sung kicha kono logi do ana ne bong ni wan su mano ang belai wan o tam wan su no tuija ni tongbai khang tobo jai hook sung job to no dojoni jaga sung atjon khono tobo logi rui tobo chini bubagra joy juk tongbai phai obono ishoni thani koimu abono jotoni thani ho koimu jotono obono no ishoni thani prarthana labai to Ibu mana sama nih, kore, cuma mana pun sama. Bong, apa nih kore? Norok bobur, amo bobur. Eda, mati ibu ima, sini tuh bonus hari. Ama, nung bobur sini. Ayo kono sini hani bobur. Ke joto no chong bubag na asyrbad bai tinero chong khate kotoro joto thangsaw phelete kau kharsi tinero jagao special things chong chini raitelo tonai chini madam Shibani no mari inke sudo bono mohaya bini husband je waisho mo kaham mai tini chini tiprasa bo jagao phaiye chini mai thai chini bubag leadership bai government of India no chung sign lai tong moni chung unkha kaham bai sai chung no riya chung constitutional solution mai amane bok pan mamma mampa mamsa jo tok thola ye tinio chung saimo nimsio tini chono lifeless kyo chini o ha ni bagra chini bubagra porjonto se tinio mai chamaya teinong maya ki chini tiprasa chini birma chini msa ni kau chong tiprasa joto rang pucha kuri bono kuri bai kuri je mansa je kuri tai kisa tong nai o boro kuri boro mo chung ma pusiu pas boro help ma khai mba tini chung ora phaimani nge chini bubagane maya chini bubagane hanjak ma chono bubagra bai phurujak bai ke boro bai boro hanjak chini o tipramota phaye niska kebo bai kebo chunga so chini tiprasa hamjak le chuno ga chini nge tabuk chini bubagane wan sok ma kaham bai khiye chini tiprasa thinang ma bai ke tong bai ke chalai chini o jaga wo chum baksa hachal mani boro phayoi ri koroi baksa kagsne kangsa ro ke phai tong chu oroba chini joi go gana wo phayoi isonno manso goi chini bubagane bai ke tong jaka bubagra chaya de tongaka bubagra bai ke bhok mai kore tongga chile bagu oboro baksa aro mokol no mukte boloi tini chota kone baksa to oboro khobor mane tini chota to wan sok lai chongbor na kubang chuba maya pono horsa thuna bagai tini chu bubagra samong no nai soi oro thuna bagai kombol bagu no bagu wan sok ngi obo jaga wo tini je joigo isonno ringoi to bocho chini man thai bopu phanai chini man thai bopu chini yago sok phainai chini bubagra chini bagoi bini birma bopu yob sinai ki prasane bagoi chini bubagra o hao o bin nogo tongmai yaoi
waisa Delhi waisa Tripura waisa chini bagui misilo phaioi waisa ke bone chaya ne oi tongmani o jora o chung isa chuba ma abona belai ke chini ko sa na bon so chung tabu khasina nangnai chung tabu mayang lai sina nangnai je borok chini nai tongnai ta ko bokko boro buchuro wan soklai ne khai ne kai sa chung ta ko sar madam ti boro chubana mu chu tong khai ke to tei boro chuba thum chung je chuba ma moto samai no se simple sa se bon hate ka ham tai chuba khai ke to tai ka chini buba ga to no chubai ne to chun buba ga ne bisinti no omo hai ne sung lai nge tabok chini sar so chini madam so tai beba borok chini intellectual tong lai ra borok bu chuba lai no to tabuk jora hai poro tai sa chung chuba lai ne chini o jot maya sak o chuba lai no chung buba ga mai soi oro jang ini je subana family chini madam Shibani special to bini husband suni direction nge chung kok salai chung wan chung ka ndi chung jaman sak chung bu chuba lai ne ব্যক্তিগত ব্যক্তিগত